Kablawan da kayo kabsat iti nagasat ken naragsak kal daw iti Sabado. Agsipud ka timteng temanen kada ito nga gundaway ket agyaman tay kana Apo Dios. Agsipud ta ti kinaimbag na kabsat ket nadanon tayo iti maudi nga lawas, maudi eleksyon kada ito'y nga quarter tayo. Maudi pa nga lawas kada ito'y nga agda mga tawen 2021 ket no kitain tayo kakabsat iti naglabas pudno launay iti kunana ni Apo Dios nga isu iti nakiadda kada tayo insagana na digiti bendisyon a kasapulan tayo ket digitoy nga leksyon nga inadadal tayo kakabsat ket pacheck nga nangitedday iti naimbag nga damag nabalitukan nga pamagpagakala tayo. Tapno ti inaldaw-aldaw ang nakipagnatay kina Apo Diyos. Kadaya nga panakirelasyon tayo kankuana. Naikan tayo kabsat iti sibibiyag namnama. Inikan na tayo iti panagpalit. Ket dayta iti kayat nga idanon iti numo iti biyang kadigiti leksyon nga inadadal tayo kabsat. Sakbay iti panagsirrek tayo kada ito ng leksyon, dawatek nga agkararag tayo kakabsat. Maminsan pa'y amami nga nilangitan, kaya't ni itagyaman ket ka. Agyaman kami agsipud ta, sika iti Diyos nga saan nga aglangan nga mangited kadigiti kasapuran ni. Gapu itinagan mo, gapu sika iti Diyos iti ayat. Agyaman kami, Ama, tanadanon mi dahito nga oras, ital daw kong nasantuan, nung may sa kami, adalin mi itinapatay na sa mo. Dawatin mi, nga si kakadiw Diyos, iti makianda kada kami. Tapno, makita mi, iti kinaang managayat mo, Ama. Pakawanan na kami, nanyaman di kitinakurangan mi, di kitidawatin mi, tinaganap po na Jesus. Amen. Adda tayon kakabsat iti lesson number 13. Kada ito'y inadadal tayo nga libro iti Deuteronomio. Ket nakita tayo iti agdama a kinapudno. Kada ito'y a libro. Kada ito'y nga panagadal tayo. Kada ito'y nga 3 a bulan kabsat. Bulan ti Oktubre, Nobyembre, ken iti Disyembre. Ket dayto yen iti maudi nga leksyon nga tayo nga adalin kakabsat. Ket anyan nga nagragsak ta ni Apo Dios isu iti makiadda kada tayo. Iti paset a mayulo kakabsat. Masarakan iti Judas kapitulo 1 versikulo 9. Ngem ni Miguel nga arkanghel iti anakibakal iti diablo. Ket nakisususik iti maipapan iti bagi ni Moises. Saan na itured iti mangipangato asit tatabaaw no diket kinunana ti Apo tugngaren naka. Uma. Tintay adalin kabsat. Ti panagungar ni Moses. Kitaan tayo, iti urnos, iti panagadal tayo kabsat. Umuna, anya iti nagbasulan ni Moses. Mikadua, adalin tayo dayjay ipapatay ni Moses. Mikatlo, adalin tayo kabsat, ti panagungar ni Moses. Ket iti maudi, anya iti agdama, akinapudno nga maadal tayo. Kada ito'y nga panagungar ni Moses, nga isu iti mangited iti namnama kada tayo kakabsat. Sakbay tayo nga, sirken da ito'y nga leksyon tayo. Basag kakabsat ti kinunan ni Ellen White, iti Patriarchs and Prophets, pages 470 and 471. Moses knew that he was to die alone.
no earthly friend would be permitted to minister to him in his last hours. There was a mystery and awfulness about the sin before him, from which his heart shrunk. The severest trial was his separation from the people of his care and love, the people whom his interest and his life had been so long united. But he had learned to trust in God, and with his unquestioning faith, he committed himself and his people to his love and mercy. Dito kabsat iti panangiladawan ni Ellen White, kadayjay nga maudi ngag al-al daw oras ni Moses iti panagbiag na. He died alone. Awan iti gayem na nga nang kadwa kenkwana. Na isina iti ili ti Israel nga isu iti inayayat na. Ngem agyaman tayo tani Moses na sursuro na iti agtalag ken ni Apo Dios. Ket uray pa yen iti inayayat na nga ili ti Israel intalag na. Kadaytoy nga man nakabalin amin at Diyos. Apanday iti leksyon tayo kapsat. Anya iti basol ni Moses. At nagamin iti bilin ni Apo Diyos. Masarakan da ito nga bilin ni Jehova iti numero 20 versikulo 8. Alain niyo ti sarukod ket tiptipunen niyo ti gimong. Sikaken ni Aaron akabsat mo. Ket sangwen niyo ti bato iti sango dagiti matmatada. Nga ited na kuma iti danom na. Ket sika ipanmunto kadakwada ti danom naggapu iti bato. Iti kasta ited munto iti inumen iti gimong ken dagiti animal da. Nakadanong da kakabsat iti maysang lugar. Awan manen iti inumen da. Numalagip tayo adu digiti kapkapadasan da may panggap kada iti danom kakabsat. Umuna iti kalkalpas da nga binalasiw iti nalabaga nga baybay. Nakadanon da iti lugar nga kunada Mara. Napait iti danom na. Nangaramid ni Apo Diyos iti datdatlag. Iti inbagana ken ni Moses nga mangsipak iti sanga dagiti kaykayo iti arubayan dayjay a napait a danom. Iti ubog dayjay a danom iti ited na napait. Nagtungpal ni Moses. Ket dayjay nga napait a danom nagbalin asamit. Kasapulan kakabsat iti danom, we need water. Iti panagbiag tayo, kasapulan tayo iti danom. Kasapulan tayo nga uminom nga saan ababawin o basit iti 8 baso iti may sangal daw. That is our basic need. Kit kada ito nga gundaway awan manen iti inumenda. Kunana ni Apo Diyos alaem dayta nga sarukod kadwaem ni Aaron ayaban niyo iti gimong wenno ti ili iti Israel. Apan kayo kadayta nga bato. Iti bilin ni Apo Diyos kabsat. Kasarita ni Moses ti bato. Anya iti naramid ni Moses? Iti versikulo 11 iti numeros 20. Kastoy iti mabasa kabsat. Ket ni Moises yunat na iti imana. Ket pinangurna ti bato iti sarukod. Iti namindwa. Ket ti danom rimwar iti nagluplupias. Ket ti gibong iminumda. Kastamet dagiti an animal da. Iti bagana kakabsat.
Gapun iti pungtot ni Moses, kadayjay nga arabiden iti ili iti Israel. Dayjay panagtantanabutob da, panagreklamo da. Idin nga nakadanon dayjay ti bato. Anya iti bilin, kasaom, kasaritam, dayjay bato. Anya inaramid ni Moses, inala na dayjay sa rukod kabsat. Ket iti inaramid ni Moses, pinangurna dayjay bato, saan maminsan, no di kedi mamindua. Anya iti tusa ni Moses gapu iti basol na. Versikulo 12, kada ito yung lang ang kapitulo, iti Numeros 20 kakabsat. Basain tayo. Ket ni Hiyoba kinunana kada Moses ken Aaron. Gaputa di kayo namati kanya. Tapno sanctificarenda. Kadagiti matmata, dagiti anak ti Israel. Isu ti gapuna, di kayto ipan ito'y, daytoy agimong iti daga, nga ited ko kada kayo. Anyan kakabsat. Iti saludsuden tayo. Kasjay langanan iti kadakkel iti dusa. Laglagipin tayo kakabsat. Nga iti supapak iti basol isu ni patay. Dayjay iti maysa kuma nga amwen iti tunggal maysa kadatayo. Tauray pay idi inbaga ni Apo Diyos kini Adan kini Eva. Adda iti bilin, di kayo amang mangan iti bunga dayta akayo iti panakamu iti naimbag ken ti dakes. Ta iti oras amangan kayo, matay kayo adi bumuro. Adda iti bilin, adda iti consequence dayjay abilin no saan tayo tungpal. Ket ni Apo Diyos, He meant His word. No anya iti imbagana, isu iti maaramid, isu iti matungpal. Sino gamin daytoy abato? Tapno makita tayo kabsat dayjay turong iti adal tayo. Kunana ni Pablo iti umuna Korinto 10 versikulo 4. Ket iminumda amin iti dayjay metlaeng nga inumen nga na espirituan. Ta iminumda iti dayjay abato na espirituan. Asumursurot kadakwada idi ket daydi bato isu idi ni Kristo. The rock represented Christ. Anya gamin iti kaipapanan kakabsat. Dayjay nga inaramid ni Moses. Dayjay panang pangurna, dayjay abato. Saan na at tinumpal dayjay inbaga ni Apo Diyos nga kasaom dayta bato. Adadtoy dayjay bato. Intakderan daytoy abato ni Apo Jesus. Iti imbagana ni Apo Diyos, Moses, katungtung mo dayta bato. Katungtung mo ti anak ko ni Kristo. Ti kasapulan nyo ket danom. Iti panakitungtung mo dumawat ka iti danom kadayta nga anak ko. Ket itidnan to dayta adawatem. Ngem gapu iti inaramid na, gapu iti pungtot na kakabsat. Pinangurna mamindua adaras dayjay bato. Anya iti kayat na ibaga kadada iti kakabsat. Nalawag ngano adda iti bilin, masapul atong palen. Tano saan tayo atong palen iti bilin, isu kakabsat iti basol.
Ta iti basol isu iti panagsalungasing iti bilin. Saan a panagtungpal iti bilin. Ket amuen tayo nga intun no nakabasol tayo. Iti supapak iti basol isu ni patay. Nagbasol ni Moses, adalin tayo itatnan, iti ipapatay ni Moses. Deuteronomio 34, versikulo 1, versikulo 5, ken versikulo 7. Basain tayo kapsa, kinadalin tayo. Ket ni Moises simang at manipod iti tanap ni Moab, agingga iti bantay iti Nebo, iti tapas iti Pisga. So napan kapsa, una ni Mrs. White, he died alone. Baga ni Apo Diyos, Moses, umulikan ijay Pisga. Kadag iti bambantay iti Nebo. Napan kakapsa. Ket adda di jay. Kunana, ket iti ni Jehova inparang na kenkwana iti suamin adaga. Iti galaad aging gana iti dan. Idi adda jerabaw kakabsat iti bantay. Kunan ni Apo Diyos Moses daytoy iti inkarik adaga nga agpaay iti ilik nga Israel. Nagpintas kabsat tapay. Inpakita pa lang ni Apo Diyos dayjay nga sagot, dayjay agunguna, dayjay ana ikari adaga kini Moses. Numampay saan nan amastrek gapu kadayjay panagbasol na taiso nga ruting kedeng ni Apo Diyos saan kanto asumrek hamunto nga idalan ti Israel kadayjay adaga nga inkarik kadakwana ni Apo Diyos inpakita na pailaeng ken ni Moses dayjay akinapintas dayjay daga nga papanan iti ili ti Israel. Verse 5, iti kasta ni Moses nga di pa ni Jehova natay ijay iti daga ti Moab, kas mayan nurot iti sao ni Jehova. Kas mayan nurot iti sao ni Jehova. Anya iti sao ni Jehova kakabsat. Iti sao ni Jehova. Saan kayto asumrek iti ili wenno ti daga a Kanaan. Kas mayan nurot iti sao ni Jehova. Ngem kas mayan nurot met laeng iti sao ni Jehova. Adda iti namnama kakabsa. Tatikunanan ni Apo Jesus, buen matay tayo. Iti napasamak kini Lazarus inbagana ni Apo Jesus. Ti mamati, uray no matay, agbiag tupay. Basahin tayo ito verse 7 kakabsa. Ket ni Moses nagtawen iti sangagasot ket 20 idinatay. Ti matana saan ang nagkulaapan. Bueno naksayan iti kadawyan apigsana. 120 years old ni Moses. Iti vision na 2020. Iti pigsana. Pigsa iti agkabanwagan ang lalaki. Anyan kakabsat nga panagayat ni Apo Diyos ken ni Moses. Naurnos iti biyag ni Moses. Iti talo kakabsat. Umuna, the first 40 years, he spent in Egypt. Adda kakabsat iti palasyo. Insaganay iti ari, nga isunay iti sumukat kenkwana. Nagadal, kadag iti kangangatuan nga universidad iti Ehipto.
Ngem kunana iti Biblia, gapu iti pamati. By faith, Moses, when he comes to age, nakita na no sino isuna. Nga dati panggap niya po Diyos kankwana. Pinili na. Nga surutin ni Apo Diyos. Iji pa nang surut nga kina Apo Diyos, sumrag tayo kakapsat, ijay mikadwa nga 40 atawen. From the age of 41 until the age of 80. At da isuna ijelit ang. Nagbalin nga pastor ay aywanan na digiti karnero ni Jethro nga katugangan na. May sakapsat nga dahil ko natin nga a total difference from the first 20 years. In the first 40 years, iti inararamin na soldados, iti inpangpanguluan na he commanded the armies of Egypt. Ngam dito'y itata, may kadwa a 40 years. Iti inpangpanguluan na dagiti karnero. God taught him to be a leader. Tapno, iti panangisagana na kadayjay nga panangidalan na ti Israel. Dayjay maudi nga 40 years. From age 81 to 120, isu dayjay panangidalan na iti Israel manipod idjay Ehipto, ingganang umaydan kakapsat at the border of Canaan. So nga nakita tayo dayjay. Nakita tayo iti basol ni Moses. Nakita tayo iti supapak, iti basol ni Moses. Nakita tayo iti ipapatay ni Moses. Tileksyon tayo, iti inadal tayo, iti panagungar ni Moses. Anya ti kunana ni Judas, Kapitulo 1, versikulo 9. Ngem ni Miguel, nga arkanghel, isuna kakabsat ni Miguel ni Apo Jesus, nakibakal iti Diablo, ket nakisususik ang may paan iti bagi ni Moses. Saan naan na ito red, iti mangipangato na si tatabaaw, no diket kinunana ti Apo tob nga rin naka kuma. Kitain tayo kapsat, dahil bagana ni Judas. Idinatay ni Moses, iti akin kukwa, dahil nga akin, dahil agari kanipatay. Isuna, ti Diablo. Igiganan na kakapsat dahil bagi ni Moses, natay ni Moses. Ngim napan ni Apo Jesus, napan ni Miguel nga arkanghel. Ket apan na kakabsat nga inala dayjay abagi ni Moses. Kahit nangarong kasawan. Natay ni Moses. Ngem ni Apo Jesus nga isunang laeng iti nangibaga siyak iti panagungar ken iti biag. Iti mamati kanya, uray numatay, agbiag tupay. Jesus, who is the resurrection and the life, at daken kuana dayjay tulbek iti Hades ken ni patay. Dayjay iti inbaga ni Apo Jesus ken ni Juan. Idi adda ni Juan iti Patmos. Idi anakita ni Juan ni Apo Jesus. Nagrukbab iti sangmanan na. Ket kunanan ni Apo Jesus di kabuteng. Siyak day dinatay ket agbiagak. Siyak ti Alpha ken Omega. Ket adda kanyak iti tultulbek ni Hades. Iti inbaga na kakabsat ni Apo Jesus. Nga adda ken kuana iti tultulbek ni Hades. Isu iti inaramid na idi nga nakibakal iti Diablo
nga ig-iganan iti diablo dayjay abagi ni Moses idinatay. Kunana ni Apo Jesus, kukwak dayta nga anak ko. Nagtungtungpal iti linteg ko. Nagpamati kanya, saan mo amabalin nga iturayan iti bagina. Laglagipin tayo kakapsat. Nga ni Apo Diyos intuno agserbitay kenkwana. Tungpalin tayo digiti bilbilin na, babaen iti panagpamati tayo kenkwana. When dumteng kas iti napasama ken ni Moses, iti ipapatay kada tayo. Ngem awan iti pagbutngan tayo, taapay ni Apo Jesus. Isuna iti Alpha ken Omega. Ni Apo Jesus nga isuna iti natay, ngem si bibiyagen iti agnanayo. Adda iti pannakabalin na nga alaen dayjay abagi anatay ket ikkannan iti panagungar iti biag ngagnanayo. Tapno paneknekan iti Biblia kakabsat nga ni Moses ket nagungar. Basahin tayo iti Mateo 17:1 ingana iti 3. Daytoy dayjay kunatayo nga the transfiguration of Jesus. Iti panagbalbaliw ti langan ni Jesus. Ket nalabes iti ennem nga aldaw ni Jesus inkuyog na da Pedro, Santiago, ken Juan akabsat na. Ket simang atda iti maysa a bantay anatayag ken putputong. Ket nagbaliw iti sangwanan da, ket naglawag iti rupa na akas iti init. Ket dagiti pagan-anay na nagbalin an apu daw akas lawag. Ket nagparang da kadakwan kan da ni Moses ken ni Elias, anakisao ken kuana. At datoy ni Apo Jesus, in the Mount of Transfiguration, nagbalbaliw iti langana, jerupa na, kaslala iti init, iti pagan-anay na, nabalin apuraw akaslala iti lawag. While he was transfigured, nagbalbaliw, adda iti nagparang, adua, adatoy ni Moses, adatoy ni Elias. Talo kakapsat ni Apo Jesus, ni Moses, ken ni Elias. Adda iti kayat nang ibaga kada tayo, anaimbag adamag. Tauri pa yun dinakita digito nga dalan ni Pedro, ni Santiago, ken ni Juan. Kunada ket Apo kunada, mangipatakder tayo iti talo akal kalapaw ditoy. Tapno may santun a monumento iti kinaadam ken iti panangkadwa ni Moses ken Elias ken dagiti adalan ammuda kakabsat dagitoy nga banwar iti daan natulag ni Elias ken ni Moses. Ammo tayo met nga ni Elias kakabsat innala ni Apo Diyos ket saan na anaramanan anatay. Saan na anaramanan iti ipapatay. Tani Elias saan anatay. Adatoy met ni Moses, isutad adalin tayo, iti adipen ni Apo Diyos. Natay, ngem gapu, tanakibakal ni Kristo, innala na dayjay abagi ni Moses. Nagungar ni Moses. Ket adda ije langit ni Moses.
Anya itinaimbag adamag, kadatayo, mangted itinamnama, dayjay agdama akinapudno. Basahin tayo kakabsat, iti umuna a Korinto 15, versikulo 51 hingga 57. Kunana ni Pablo, adtoy ibagak kada kayo timay sa apalimen, saan tayto amaturog amin, ngem mabalbaliwan tayto. Idi kaibagbaga ni Pablo may panggap kakabsat, iti papatay ken ti panagungar, adda iti imbagana. Katungtung na iti iglesia iti Korinto, si bibiyag ti iti akamkabang iti imbagana, saan tayto amaturog amin. Ni Apo Jesus, inyarig na iti ipapatay, idi anatay ni Lazarus, iti Juan kapitulo 11, nga nigayem tayo a Lazarus, ket maturog. Iti biyang ni Apo Diyos, ti maysa anatay, nga adday iti pamati na ken Apo Diyos, iso maturog. Isu nga iti imbagana ni Pablo, saan tayo amin ket maturog. Iti kayat ng arugasawan, saan tayo amin ket matay. No saan tayo amin ket matay, addanto dagijay asibibiyag nga sangputan ni Apo Jesus iti yaay na iti maikadua. Kita hintay kaksa, addanto iti dua, there will be two persons nga mangirepresentar dagiti amin asa santos nga agawid ijay pagarian iti langit. Intun usumrek tayo kakabsat, ijay na ilangitan akanaan, there will be two persons. Umuna ni Elias, mikadwa ni Moses. Apay nga inyong unak ni Elias, ta isu iti imbaga ni Pablo. Datayo asibibiyag, saan tayto amin amaturo. Daytoy saan to amatay. This will be a special group. Saan dan tupulos ang naramanan, iti silod ni patay. Daytoy ket maikadwadan to ken ni Elias, nga saan na anap ramanan, iti saem ti silod ni patay. Ngem addamay daytoy a grupo ni Moses, dayjay ibagana nga dagijay anaturog. Basahin tayo nga tuloy kapsat, iti maysa kanito, iti apagdarikmat, iti kamaudyanan do trumpeta, taagunin to iti trumpeta, ket dagiti natay agungar danto, ad di agrupsa, ket mabalbaliwan danto. Tamanipot kaday ito abaging agrupsa, agkawes iti saan nga agrupsa, ket daytoy abagi matay, agkawes to iti saan nga ipapatay. Ket intuno daytoy abaging agrupsa, agkawes iti saan nga agrupsa, ket daytoy abagi amatay, agkawes ti saan nga ipapatay, iti kasta matungpalton iti sao ana isurat. Ti patay inabak ti balegi, adino iti yan na upatay iti pan nagbalegim, adino ayan na upatay ti panilod mo. Ti panilod ni patay iso ti basol, ket ti pigsa iti basol iti tilinteg. Ngem yaman pay iti Dios amang ted kadatayo ti balegi, gapu ken apo tayo nga Jesu-Kristo. Adadje digitin, inpalubos ni Apo Dios ang maturog iti samit a panagturog ken ni patay. They are asleep in Christ. Ket intunno umay ni Apo
Apo Jesus, agunin to dayjay a trumpeta, ket dagitoy anatay ken Kristo, agungar danto, ket agramanen dagijay asibibiyag, ken dagitoy anagungar, mabalbaliwan tayto amin. No alaag kuma, siya kuma ni Pablo, da kayo kakabsat, dagiti katungtong ko. Si bibiyag tayo, tagtutungtong tayo niya. At dandigiti kakabsat tayo, nga napanen anaturog ken patay. Intuno umay, dayjay akong daway, ikabil tayo kuma, itatta kuma agdama. Adan ni Apo Jesus. Datayo, siraragsak tayo, nga sumabat ken kuana. Datayo, kitkitaan tayo no anya ti aramiden na. Kit aguni kakabsat, dayjay a trumpeta iti arkanghel. Ket makita tayo nga dagiti panpansyon agbitakda. Tadayjay panilod ni patay nga isu iti basol. Awanen iti pannakabalin na kadigidjay nga naturog ken patay. Gapu iti pamati da ken Kristo Jesus. Agungar da. Ket iti panagungar da. Datayo asibibiyag. Kakatungtong tayo. Datayo asibibiyag. Ken dagijay nga nagungar. Anya iti bagana. Mabalbaliwan tayto. Daytoy bagi nga agrupsa. Gapu iti basol. Mabalbaliwanen iti bagi nga saan nga agrupsa. Daytoy bagi amatay. Mabalbaliwanen iti bagi nga saanen nga ipapatay. Ket agkukuyog tayto. Dagijay anagungar ken ni patay. Ken dagijay nga saan anatay. Agkukuyog tayto. Kunana ni Pablo. Asumabet iti Apo iti tangatang. Kakabsat ko dayjay iti namnama. Dayjay ti inted iti kapadasan ni Moses anamnama. Nga wen iti supapak iti basol ket isu ti patay. Ngem iti naparabor nga ayat iti Dios. Isu iti sagot iti biag. Biag nga nanayon nga agpaay iti tunggal may sa kadaten. Awan ti pagbutngan tayo kakabsat. Buklin tayo ti inadal tayo. Iti libro, iti Deuteronomio. May sa apadamag, kadayjay nga ili ti Israel, sakbay da aserken, iti daga nga Kanaan. Iti libro, iti Deuteronomio, balakad nga agpaay kada tayo. Nga agururay, kadayjay isiserrek tayo, iti nailangitan a Kanaan. Dagijay nga basbasol iti Israel, saan tay kuman kakabsat, nga uliten ken aramiden. Anya dagijay basbasol da. Kinaawan iti pamati, panagtantan na buto, panagsuksukir. No dikit di balbaliwan tay kuma, iti kararag tayo Apo, tulungan na kami. Nga babaen iti parabor mo, matungpal mi dagiti pagayatang. Iti inadal tayo kada ito'y nga lesson number 13, when nagbasol ni Moses, gapu iti basol na natay, ngem gapu iti parabor ni Apo Diyos. Pinagungar na ni Moses. Ni Moses adda iti langit itata. Ta idi nga nagbalbaliw iti langan ni Apo Jesus iti bantay. Imay ni Moses, kadwana ni Elias, tapno isuro na kadatayo, iparangarang na kadatayo, nga adda iti namnama, dagijay anatay ken Kristo, agungar tanto, ket dagijay sibibiyag nga agbatmatalag ken Kristo. Into na ay na Apo Jesus,
saan dantun nga maramanan iti pait, iti silod ni patay. Anyaman kakabsat, iti pagbanagan tayo, whatever be our lot. Into no may na Apo Jesus, anyan nga ragsak tayo, no bilang saan tayo nga maramanan iti papatay, tas ibibiyag tayo pa'y matlag. Ngano iti pagayatan ni Apo Diyos, kat paturugan na tayo, iti ayan iti namnama tayo kapsat. Dayjay kunana ni Pablo, dagijay anatay ken Kristo, agrinda. Kapsat ko ni Apo Diyos ay ayaten na ka, ay ayaten na tayo ang amin. Inted nan dayjay sagot iti biyag nga nanayon, kas dayjay pananggungar ni Moses, ti kinapudno, ket inted nameten iti namnama iti panagungar kadagijay anatay ken Kristo. Tulungan na tayo kabsat ni Apo Diyos, nga dagiti inadal tayo, nga agdama a kinapudno iti libro iti Deuteronomio, ket malagip tayo, agbalin nga giya, silaw iti panagbiag tayo. Nang nangruna iti sisirek tayo manen iti maysa abaro atawen. Year 2022, adadya pa nagkungkuna tayo kapsat. We are 1 year nearer to the coming of Christ. Ket alaag da ito nga gundaway kakapsat. In advance, I would like to greet you a blessed and fruitful New Year. Happy New Year kakapsat. Tayo no umay nga panagiinadal tayo manen, palubos di Apo. Dayjay to iti petsa iti barwatawen. Ngam sakbay nga dumtang dayjay, aday ti maysa nga lawas, agrugi intuno Domingo. Ingana iti maysa nga lawas, isagsagana ni Apo Diyos iti panagbiag tayo. Mananam tayo, dayjay ayat na, kitain tayo kapsat. Iti inted ni Apo Diyos nga bendisyon, kada tayo daytoy at 2021. Isumuten iti mangted iti inanama tayo, nga dayjay bendisyon akasapulan tayo iti 2022, ket ited ni Apo Diyos. Dayto iti favorite nga quotation ko kapsat. We have nothing to fear for the future, except we forget how God had led us in the past. Kada ito'y tawen 2021, saan ang naglangan ni Apo Diyos, kada iti bendisyon, nginted na kada tayo. Kasjay tumet, itaramiden na kada tayo. Kada ito'y tawen nga umay, 2022. Itaapay, ay ayaten na ka ni Apo Diyos. Ay ayaten na kami. Agkararag tayo kapsa. Agyaman kami, Ama. Iti leksyon nga idadal mi. When impalubos mo anatay ni Moses, gapu iti panagsukir na panagpaso. Lumagyaman kami, Ama. Tasan mong impalubos nga inturayan ti Diablo dayjay abagina, pinagungar mo ni Moses. Kitagyaman kami, ta ni Moses isu iti mangitakder, kadigjay nakadadun nga anak mo, nga pinalubusang nga aginanan, iti banbannog da, ket addadang agururay kadayjay nga yaay ni Apo Jesus iti may kadwa. Da kami, Ama, nga anak mo nga nagadal itanta, agtalek kami ken ka.